Allah senantiasa melimpahkan rahmat dan sejahtera kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Yang lôn tuan muliakan, Abi selaku pimpinan dayah nyoe beserta seluruh teungku-teungku, para dewan guru, aneuk-aneuk kamoe, para santri, santriwan dan santriwati yang mulia, Bapak Camat, Bapak Geuchik, seluruh perangkat desa, Teungku Imum, tokoh masyarakat nyang ka berhadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, geutanyoe berada di penghujung Mulod, Mulod keulhèe. Karena bak geutanyoe di Aceh, merayakan Maulid nyoe sampai 3 buleuen 10 uroe. Sejarah perjalanan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasca Aceh sebagai sebuah kerajaan na di wilayah-wilayah tertentu mendapat hambatan. Malah, hambatan kon hanya sekedar tidak boleh merayakan Maulid, tetapi ureuëng nyang peugét mulod, idang-idang mulod, meunyoe gampông nyan, nyoe meunasah nyan toe ngon krueng, idang-idang nyan itiek lam krueng. Nyoe sejarah. Al-waqi' la yantafi. Kejadian tidak bisa dipungkiri. Mungkin masyarakat nyang na di Nagan hana lagée nyan. Tapi na saboh daerah, almarhum Allahyarham Abu Seulimum, ayah daripada Abon Seulimum. Dayah Seulimum geupeugét thon 46. 1946. Thon 45 merdeka, thon 46 geupeudong dayah. Di awal-awal peudong dayah nyan, almarhum Abu Seulimum, Allahyarham, brat that tantangan menyangkut deungon syiar-syiar agama geutanyoe. Wahabi nyang na i Seulimum watée nyan, soe nyang peugét mulod, idang itiek lam krueng. Kiban cara Abu Seulimum neugalakkan Maulid? Keubeue neuikat bak tameh meunasah. Meunyoe idang droe neuiböh lam itiek lam krueng, nyoe pat keubeue neusie. Meunan cit talkin manyét masa nyan, Teungku. Almarhum Abu Seulimum meuteun talkin manyét, geuliwang. Sinoe hana teupeue kheun peue pideueng. Nyan geuliwang geugleueng bak kuburan. Soe nyang beurani tantang, tantang laju. Barô geubaca, baca talkin. Jadi, brat that awai. Walaupun na Wahabi-Wahabi lawét nyoe nyang takira ju tabandeng ngon awai hana that brat. Hanya mereka berani koar-koar, Maulid itu bid'ah. Maulid itu maksiat. Jadi hana padub na, Teungku. Bék susah-susah droeneuh. Bék rhot seumangat droeneuh, leubeh-leubeh adik nyang inong-inong nyoe. Nyang penting nyang inong-inong jaga mantong, bék sampai linto droen Wahabi. Nyan Abi meunyoe linto aneuk murit sinoe nyang inong Wahabi, bék Abi jak. Nyan salah alamat jih nyan. Bék nyak tameukawen-kawen ngon Wahabi, ka hana linto hinan beumaté pajak nyang awaknyan bék. Pakon bék ngon awaknyan? Ada almarhum Abuya Muda Wali, lôn hana lôn rumpok, hana meurumpok ngon Abuya Muda Wali, tapi cerita. Almarhum Abuya Muda Wali hana bi meukawen aneuk murit Labuhan Haji ngon Wahabi. Ditanyoe peue nyang beungéh almarhum Abuya nyang hanjeuet bak Abuya Muda Wali, walaupun hana seuzaman geutanyoe, tapi geutanyoe nyoe adalah cuco-cuco daripada Abuya Muda Wali, nyan bék tapeubuet. Nyoe ingin geutanyoe beuet lam dayah nyoe beubeureukat. Tapi nyoe peureulée keu breueh leukat, nyan teuseurah bak droeneuh. Ilôn kon breueh leukat lôn peulagot malam nyoe, lôn peulagot barakah. Jadi nyan ban perjuangan ulama-ulama awai. Sehingga di sebahagian tempat di Seulimum, nyan khanduri maulid nyan na bonus pahala mengalir ke almarhum Allahyarham Abu Abdul Wahab bin Abbas Seulimum. Teulikin manyét nyang geulaksanakan lé seubahagian gampông nyang na i Seulimum, nyan pih mengalir bonus pahala ke almarhum Allahyarham Abu Abdul Wahab bin Abbas. Nyan seukeulumit. Nyan itu. Kemudian hadirin yang dirahmati Allah, di Aceh nyoe berarti masa Kesultanan Aceh geupeurintah geuyue khanduri mulod 3 buleuen 10 uroe. Na padub-padub boh hal nyang geupeuwajéb lé Sultan Aceh keu ureuëng Aceh jameun. Teumasok khanduri laôt. Khanduri laôt, khanduri blang, khanduri mulod. Tapi khanduri laôt kan yak ti, apa, seusajen laôt hana nyan. Buet yak tiek seusajen nyan, nyan adalah hareuem. Nyan bék tapeubuet lagée tanyoe, nyan beutôi-beutôi nyan peuninggalan Hindu nyan. Jadi nyoe lé tasie keubeue, kaya cok lidah keubeue jok keu keujén. Keupeue keujén tajok? Tajok keujén. Lé taplah pruet, tabah kulét, ka tinggai pruet nyan. Keunan dalam nyang paweue nyan, ék nyan, nyan peuék u laôt ju keudeh. Nyoe nyang mangan-mangan ya jok keujén. Lidah dia jok keujén. Asoe dalam. Aléh na meungon ngon jén, aléh peue, nyan sama-sama jén nyan. Nyan hanjeuet, haram, syirik. Hana peureulée tabela ata-ata lagée nyan nungku. Khanduri laôt geupeurintah lé Raja Aceh. Ureuëng agam geupeurintah lé Sultan Aceh beujeuet bela diri. Na meurunoe silat inoe? Nah, bereh. Ureuëng agam ho nyang jak wajéb ba rincong sikin. Sikin ba, bék sikin ata lalu, sikin laén. Ho nyang jak ureuëng Aceh jameun. Nyan na sikin lam keuieng. Mandum ureuëng Aceh jeuet bela diri. Ureuëng inong Aceh geupeurintah lé Raja Aceh beujeuet meununun kain. Beujeuet ceumeucop. Maka santri-santri Aceh beukreatif. Beucarông beujeuet buet jaroe. Beujeuet peugöt kueh. Beucarông tagun bu. Bék kueh nyang jeuet peugöt agar-agar. Ka suum ié pleng laju tupông agar-agar. Kuah nyang jeuet tagun Indomie. Berarti watée lam dayah le teungeut ngon jaga. Nyan hanya dara. Aneuk inong lam dayah nyoe, santriwati nyoe beuhebat, beuterampil. Beuterampil dan beutampil. Lheueh terampil hana terampil, nyan jeuet keu buet cit. Pakon lôn peugah lagée nyan, geutanyoe beuna beucarông, geutanyoe beukreatif. Pakon lé Sultan Aceh geuyue ureuëng inong Aceh beukreatif. Peugét kueh, eh? Tapi nyan lheueh keunoe nyan. Leubeh-leubeh meunyoe keu karah. Ilôn watée trok ureuëng nyoe lé Meulaboh, watée geuba keu karah Meulaboh, han lôn pajoh. Galak lôn kalon, lôn bri bantai raya. Galak lôn kalon. Padahai geutanyoe ureuëng agam kan hana nyan, hana that meurusan lah ngon kueh. Itu nyang leubeh biasa kueh at. Ureuëng agam nyang biasa kan kueh at, kueh at éh kan? Tapi 'oh trok keu karah ureuëng, keu karah Nagan hana lôn kalon kiban, sama cit kan? Sebab awai ka Meulaboh cit. Nyan ka lôn akui lôn, meunyoe keu karah Meulaboh. Eh? Bibi geubri bantai. Alah kiban cara bak geuolah, eh? Ilôn hana that mikir, hana meupikiran lôn keu karah. Meupikiran lôn that keu ureuëng olah keu karah. Yue meurunoe beujeuet lumpu ureuëng inong. Leubeh-leubeh geutanyoe ureuëng dayah. Jadi nyan peurintah raja jameun. Peurintah. Pakon geuyue peugét, geupeugét mulod lé raja singoh 3 buleuen 10 uroe. Maulid nyoe sebagai wadah untuk mempererat, mempersolid, memperkokoh kesatuan dan persatuan bangsa Aceh. Ureuëng Aceh kompak. Geupeugét mulod lé ureuëng meulasah Beutong. Geuundang meulasah laén lom. Seulama, sehingga seulama 3 buleuen 10 uroe nyan na pertemuan, na pertemuan, na pertemuan. Karena Aceh nyoe kompak. Sama-sama berakidah Ahlussunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah Maturidiyah, maka Belanda harus angkat kaki dari Aceh. Aceh bukan tidak pernah dijajah oleh Belanda, itu sejarah yang salah. Aceh pernah dijajah bukan hanya oleh Belanda, Amerika pernah menyerang Aceh, Portugis apalagi, Belanda dan Jepang. Semua kufar-kufar alaihim laknatullah angkat kaki dari Aceh. Cot aki u langét, meusaék lam kuduk saboh-saboh. Pakon? Sabab ureuëng Aceh nyoe saboh. Saboh dalam akidah. Ya Belanda nunggu, ya Jepang. Jepang hana padum na treb ijajah Indonesia, ijajah Aceh. Aléh 2 thon siteungoh, aléh 3 thon siteungoh. Di seluruh Indonesia ureuëng hai teujeuet prang Jepang nunggu. Yoi. Aléh, ya, aléh ieu putéh lagat-lagat that, aléh nicok meulintée keu lakoe aneuk hana teupeu. Hai teujeuet prang. Soe phon mubuet lawan prang Jepang di Nusantara nyoe? Bansa Aceh. Soe? Teungku Syik Abdul Jalil Buloh. Teungku Syik Abdul Jalil Buloh neubeuet le pat teumpat. Teurakhir beuet Teungku Syik Abdul Jalil Buloh di Masjid Raya Samalanga. Nyang takheun lé inoe Dayah Mudi. Dayah Mudi nyan dudoe geuboh nan dayah, Dayah Mudi. Awai nyan Dayah Mudi nyoe, Dayah Masjid Raya, dayah nyang geupeugét lé Sultan Iskandar Muda. Nyan seujarah. Hana boh-boh nan dayah Ma'had Mudi hana, dayah Masjid Raya. Masjid nyang iduek nyan Masjid Po Teumeurhom, nyang iduek lam dayah kon nyang inoe. Sebab inoe ureuëng Aceh, ureuëng beuh seujarah ureuëng awai. Peuninggalan ureuëng awai beuh jinoe. Igoh hana meunan ikubah. Ateueh pucak meuseujid jameun, ilôn lôn rumpok kalon. Manyak-manyak lôn nyang gohlom mantong-mantong na. Mantong lôn rumpok seubayang lam meuseujid jameun nyan. Meunyoe contoh meuseujid di bak dayah Mudi jameun, saban lagée meuseujid Di alah belum Meureudu. Beuracan. Beuracan. Lagée nyan meuseujid. Nyan di ateueh nyan Teungku Chik Abdul Jalil Awe Geutah. Teungku Chik Abdul Jalil Buloh. Neukaluet. Nyang bimbing kaluet Teungku Chik Abdul Jalil Buloh, almarhum Abu Seulimum, ayah Abu Lutfi. Nyan gobnyan mulai prang Jepang Teungku. Ban neumubuet Teungku Chik Abdul Jalil, baru seluruh Indonesia prang lawan Jepang. Ureuëng Aceh awai kon peungecut. Kon peungecut Teungku. Kon ureuëng peuplueng sabong. Beuhe-beuhe Teungku. Kon lagée geutanyoe inoe. Beuhe tapi na peurhitongan. Bak teumpat nyang wajéb geubeuhe. Meunyoe hana peureulée beuhe, hana beuhe, hana cibeuh, maka geupeugah lé ureuëng tuha, "Taék u glé takoh i geuh, tapiléh nyang kreueh keu goe kawi." Beurangkakiban beuhe deungon cibeuh keu seuneulheueh beuna tapike. Bék hana meupat-pat beuhe. Beuhe inoe bak maksiet. Beuhe geutanyoe jeuet keu preman bak bela judi. Hana peureulée tapeubeuhe droe sinan, lét bak ureuëng judi nyang peubeuhe tanyoe. Geutanyoe dayah beulagée nyan cit. Teungi-ngi, teungi-ngi, teuleuku-leuku, teuleuku-leuku bak teungku nyoe. Meuratéb hana, Wahabi pih hana carôt. Udeb nyan. Ka hai meuratéb hantam Wahabi, hantam Syiah. Nyoe ta-eu teuteupat, teupat, teuteupat, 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 teupat. Wah, mé beuh jeuet Arab. Meuratéb pih hana roh. Putra geupreh teungku nyan. Hah? Maka beumeuseumangat ureuëng dayah. Beumeuseumangat. Inong agam beumeuseumangat. Supaya geutanyoe beumeuseumangat, ikuti perkembangan. Kullu ma yastati'uhu ghairuka yajibu an tastati'uhu anta. Peue mantong nyang gob jeuet geutanyoe pun harus mampu. Adék-adék lôn nyang inan-inan gob jeuet basa Inggréh, gata pih beujeuet. Igob jeuet basa Arab, inong pih beujeuet cit. Igob jeuet di komputer geutanyoe pih beujeuet. Kullu ma yastati'uhu ghairuka yajibu an tastati'ahu anta. Apa saja yang orang lain mampu, sanggup, anda pun harus sanggup. Nyan seumangat. Nyan barô meuri santri nagan. Ilôn nyang lôn teupeue ureuëng Beutong nyoe panglima. Nyang lam beunak lôn, lam utak lôn, nyoe ureuëng Beutong cit ureuëng beuhe-beuhe. Na nyang geuthon inoe? Nyang geuthon bak lôn, lôn peubeuhe. Lôn peucibeuh, kadang roh ka icok lé Wahabi, kadang tapeubreuh padé keumbali. Harus beumeuseumangat. Geutanyoe udeb beda deungon ureuëng awai. Beda. Neupeugah lé Rasulullah, "Sayati 'alan nasi zamanun." Akan terjadi terhadap manusia satu era, satu masa, satu ketika, al-qaulu qaulul aghna wal umara. Narit nyang ideungoe, narit ureuëng kaya dan narit peumimpin. Maka geutanyoe ureuëng dayah nyoe beukaya-kaya. Pula lagée neupeugah lé Abi bunoe. Meunyoe geutanyoe gadôh tameulakée bak gob, pane na ya keu geutanyoe. Harga nyang keu na ijok, padub peureulée péng 300 juta, beuti 300 juta yum geutanyoe. 100 ribèe ibi péng lé gob, inoe ka teupeungaruh teuh. Berarti 100 ribèe yum geutanyoe. Na rit akhé masa neupeugah Nabi, na rit ureuëng kaya dan na rit peumeurintah. Maka beuna ureuëng Aceh, beuna ureuëng dayah nyang duduk di lembaga-lembaga pemerintahan. Beujeuet keu camat, beujeuet keu keuchik, beujeuet keu bupati, beujeuet keu gubernur. Ka, ya agam-agam ka siap. Keu meunyoe ka siap, bèk beudôh éh poh 10. Peugah ka siap, beudôh éh poh 10, putra na nyang sampurna. Siap bèk siap seumangat. Lahé batén beusiap. Nyan ban jih akhé masa rupanya. Nyang ideungoe ureuëng meunyoe na péng lumpu ideungoe nunggu. Maka mita cara geutanyoe ureuëng dayah beuna sumber péng. Hai kiban cara geutanyoe hana payah jak u blang. Ilong lôn beuet, terakhir lôn beuet di Ulèe Titi. Almarhum Abu Syik, Abu Isa Al-Amiri, hana neujak u blang. Tapi menjelang biasa 15 Syakban. 13 Syakban nyan ka abéh neupeubloe mandum lé Abu, ureuëng jak jok padé dum. Na nyang kaôi, na nyang zakeuet, na nyang seudeukah, macam-macam dum. Sabe na lôn. Hana neujak u blang pakon na ureuëng taat. Ureuëng seumeubeuet, ureuëng beuet. Keu geutanyoe beuet neupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala nyan adék nyang teungoh lam dayah bèk susah-susah. Innallaha takaffala li talibil ilmi birizqih. Allah Subhanahu wa Taala neutanggong bagi peununtut ileumèe rezeki. Maka wali-wali murid, ayah-ayah lôn tuan banmandum bèk susah neuh. Meunyoe thôn 80-an na ureuëng peugah mita jok aneuk lam dayah hana masa depan. Peue tajok aneuk lam pesantren hana masa depan, hana gaji nteuk. Keumeunan isu jameun-jameun. Kiban cit tajok aneuk keudeh bak sikula mandum. Sehingga ureuëng geupike, meutuléh lam Quran, "Wallahu yad'u ila dari salam." Geupike Darussalam Banda Aceh ureuëng. Na nyang peubloe leumo, kiban cara aneuk beulewat keudeh. Geupike nyan kaya. Hai ka peue ka neupeubloe padé, neupeubloe umo-umo goe, hana takalon lam Quran geupeugah, "Wallahu yad'u ila dari salam." Alhamdulillah, aneuk ka lôn jok lôn salam Banda Aceh keudeh. Dari salam inan negeri syurga. Jadi, bèk susah-susah neuh abi, ayah-ayah meutuwah, mimi nyang meutuwah. Mita jok aneuk lam dayah hana masa depan, insya Allah leubeh. Manfaat ma ureuëng dayah ka maté deuk. Keucuali teumeureuka ngon gurèe watèe lam dayah, sapeue watèe woe gampông, sapeue hanjeuet keubuet. Hana beureukat. Meunyoe hana teumeureuka ngon gurèe, glah dua geubeuet, ingui lé masyarakat. Meunyoe ka teupèh ngon gurèe, teumeureuka ngon gurèe, adak glah tujoh geuseumeubeuet, antée geuwoe, jeuet keu harlan. Maka adék-adék lam dayah jaga bèk teupèh até gurèe. Meunyoe teumeureuka ngon gurèe hana ubat. Ubat nyang keu bak gurèe sendiri. Insya Allah. Sabab ileumèe nyang geutanyoe beuet nyoe ileumèe beureukat. Dayah Aceh nyoe dayah meusanad ilmu sehingga trok bak Rasulullah. Kon hanya Abuya Muda Wali nyang beuet Meukah, Teungku. Abu Krueng Kalé beuet Meukah, rata-rata Abu nyoe, Teungku Abi Mesjid Raya Dayah Mudi beuet Meukah cit, rata-rata ulama Aceh mandum sanad Meukah. Bak soe geubeuet? Bak ulama rayeuk-rayeuk. Kon bak awak nyang peubloe dak kaméng unta kon. Inoe ijak u Arab, tapike jak beuet rupanya kon, jak rabe unta keudeh. Oh, iwoe peugah tu boh-boh ya teupanggang. Hareuem nyoe, hareuem jéh, bid'ah nyoe, bid'ah jéh. Syekh nyoe, syekh nyoe, rupanya syekh boh krong mandum. Hah? Nyang meunyoe trok keunoe, bèk neupeucrok aju. Neupeucrok aju peunyakét. Ka. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala neujamin rezeki keu ureueng nyang mita ileumèe. Antara laén wirid beutiga, beuseuring, beukontinu wirid baca Suratul Waqiah. Nyan beujeuet hafai donya inong-inong. Ya agam-agam lagèe nyan cit. Insya Allah, trok keudroe. Hai doa lheueh seumayang duha. Seumayang duha bèk tinggai, walaupun dua rakaat, walaupun dalam mukim ataupun safar. Teutap beuna seumayang duha, Teungku. Lheueh seumayang duha ka na doa, meunyoe hana tawirid. Langsung lah, "Allahumma in kana rizqi." Ka nyan saboh, "Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu." Ya Allah, meunyoe rezeki lôn i langèt neupeutreun keunoe. "Wa in kana fil ardi fa akhrijhu," meunyoe na lam bumoe neupeuteubiet. Kadang droen jak kue uruek neupula bak pisang, leubeh-leubeh droen ureueng nagan. Lhèe boh catok neucatok, ha meurumpok meu. Nyang kaya mendadak droen. Nyan hana soe keuneuk ganggu, bèk neupeurop-peurop. Meunyoe ka meurumpok lam lampôh droen, ié maju. Bacut-bacut nyan peubloe. Meunyoe jiteupeue nyang keumah, sabab angin putra lom inoe. Tanah, bumi, angin, air, mandum milék neugara. Nyang ukeue meunyoe na yum geunteun, geunteun-geunteun milék neugara tu. Nyoe kan anti pemerintah kon. Ban catok, iran dua ga catok, ha meurumpok meu. Ka idong doa lheueh seumayang duha. "Wa in kana fil ardi fa akhrijhu." Meunyoe rezeki lôn lam bumoe neupeuteubiet lé droen, ya Allah. Ka iteubiet. "Wa in kana ba'idan faqarribhu." Meunyoe rezeki jiôh neupeutoe. "Wa in kana haraman fatahhirhu," meunyoe rezeki nyoe hareuem neupeusuci lé droen. Nyan beukontinu seumayang duha. Bak dayah, bak gob Jawa nyan geupeuwajéb keu santri. Tinoe kiban? Ka jeuet peuwajéb ju. Ho, abi peuwajéb ju goe nyoe. Hah? Sikula. Hah? Antai teubiet maén, hah? Antai istirahat, seumayang duha. Oh, i luwa deh, hana i dalam. Meunyoe meunan dayah nyoe bèk peugöt sikula, peugöt diniyah formal. Hah? Peugöt diniyah formal lagèe Walid Rajudin Matang Kuli. Matang Keh. Peugöt. Kamah han keumah cit meunyoe hana ijak sikula bacut awak nyoe han keumah abi. Lôn takot meutuléh bireuen dibaca beureunuen treuk. Susah deh cit. Tapi meunyoe surat cinta jih ituléh walaupun hana manyang sikula. Nyan nyang leubeh gèt carông nyan bak kata-kata mutiara cinta nyan bak awak inong. Hah? Cukôp carông nyan. Sikula padahai hana SD pi kon nyan, kon tamat glah 6, hah? Glah 5 siteungoh. Hai glah 5 siteungoh, inoe keuneuk glah 6 ka iteubiet. Tapi meunyoe rot urusan cinta, wah, masya Allah. Hah? Nyan ka. Jadi, Waqiah. Hah? Jiudan agam. Nyoe na santri lagoe nyoe. Ha, Waqiah. Seumayang duha. Bèk neuharab até neuseumayang duha nyang mudah rezeki, bèk neuharab keunan. Droeneuh seumayang duha rezeki trok keudroe. Trok keudroe, insya Allah. Innallaha ta'ala takaffala li talibil ilmi birizqi. Ka. Teuma keupeue teuma rezeki? Keupeue teuma péng geutanyoe? Pakon lôn peugah ilôn inoe geutanyoe dayah, geutanyoe teungku nyoe beuna péng. Beuna harta. Tapi beuhaleue. Idza qalla malul mar'i, qalla sadiquh. Nyan. Lam pepatah bahasa Arab. Idza qalla malul mar'i qalla sadiquh. Apabila dit harta ureuëng, dit ngon. Meunyoe hana harta, hana ngon, hana adoe. Hai agam, hai adék lôn nyang agam-agam. Meunyoe na péng dalam peue, meunyoe kaya mulia bak waréh, meunyoe gasien meukuwien lam tapéh. Meunyoe kaya mandum ipeugah cara droeneuh. Droen ban jeuet keu tuan tanah sinoe. Bèk jeuet keu tuan dakur. Ban droeneuh kaya, nyan mandum jak ipeugah droeneuh. Memang lôn syedara ngon gobnyan. Kiban? Na nyang peugah seupupu, ha? Na nyang peugah adoe aduen nèk, na nyang peugah adoe aduen nèk tu. Ha? Na nyang peugah macam mak jih ngon mak lôn syedara, abang lôn meukawen ngon kak jih, pokok jih na cara. Nyang hana laén tu kiban, ilôn saboh syedara jih ngon jih kiban saboh nèk ngon Nabi Adam, rot Nabi Adam. Meunyoe rot Nabi Adam hana meucéh ngon geutanyoe. Adam Seng Songwa nyan saboh nèk ngon Nabi Adam cit. Nyan kalon ban na péng. Kon inan mantong geupeugah lam pepatah Arab. Meunyoe idza qalla malul mar'i qalla sadiquhu. Wa qabaha minhu kullu ma kana yajmalu. Khék, qabih. Peue mantong nyang na bak ureuëng nyang hana péng nyan sesuatu nyang seubeuna jih göt. Kareuna geutanyoe hana péng, tapeugah haba hana reumbang. Padahai beutôi nyang geutanyoe bri peundapat, nyang tarapat di meunasah, cuma kareuna geutanyoe ureuëng ranté. Hana ideungoe. Nyang ideungoe peue? Nyang le péng. Padahai nyang ureuëng nyang le péng nyang tapeugah haba nyan mandum lam paya rot. Haba kon mandum. Tapi kareuna jih le péng nyan nyang ideungoe, geuanggôk-anggôk lé ureuëng tuha. Mantap. Seubab jih na péng. Dan ureuëng geutanyoe teuh na le péng kiban cara-cara mari, cara eu ureuëng ka meulaén. Kacamata keu kacamata itam. Ban kaya linto, peurumoh, nyonya-nyonya ka silap cingklot manyang. Ban na péng lakoe. Lip-lip ka tubai. Hah? Boh-boh langgoi ka ubé ban Vespa. Nyan ban kaya linto. Haba-haba Aceh, bahasa Aceh ka cé. Ka tilo bak kheun, meunyoe ateueng blang ka lé ateueng, ka ateueng. Hah? Ié u kan ié u, ié u. Nyan tamat dah api-api, teuh mumang dah peuleueh. Meupucap dan. Geutanyoe ureuëng Aceh beujeuet bahasa Aceh Teungku. Peurunoe keuneuk bèk seumpat awak Beutong hanjeuet bahasa Aceh. Nyang gurah keu nyan, aneuk panglima agam lom hanjeuet bahasa Aceh. Gobnyan panglima, aneuk kah hanjeuet bahasa Aceh. Peue panglima? Kon panglima, berarti pang dua. Beujeuet. Cina peunayong ka meuabad-abad tinggai Banda Aceh, teutap jih bahasa Cina. Teutap jih bahasa Cina, dan ureuëng nyang jih ureuëng Aceh. Lhèe uroe meungon ngon bulèe, geutanyoe ka lagèe bulèe. Teuma geutanyoe ureuëng bulèe angoh. Ya? Barô lhèe buleuen jeuet keu gaét. Ho nyang ijak bulèe, Mister John. Geutanyoe ka lagèe si John. Teuma lôn si John angoh. Hanjeuet lagèe nyan nyan. Geutanyoe beubangga deungon bahasa Aceh rot. Aceh di Nagan kiban irama bahasa Aceh. Lagèe nyan. Awak Aceh Selatan. Ilôn galak lôn keu irama bahasa Aceh, Aceh Selatan. Galak? Alèh paki-paki, ya. Gata-gata galak lôn deungoe nyan. Oh, piôh, ya. Hah? Bah lagèe nyan, sibeulagèe nyan nunggu. Ata bahasa Aceh nyoe pih le model. Meunyoe iseulib i Aceh Rayeuk le bahasa Aceh, kon saboh model tu. Na nyang lom imalah, meunyoe lam ileumèe qiraah. Meunyoe ureuëng sulet ureuëng muntasi, meunyoe tampa, tampé. Awak duhé. Kutampé tige, nyan kutampa sigoe. Hah? Meunyoe seulimum kon tampé. Meunyoe tampa, ya. Kutampai. Kutampai. Ha? Kutampai. Meunyoe Samalanga, meunyoe tampai Samalanga kan ija beukah ada tampai. Sinoe Nagan kiban? Saban berarti Nagan ngon Samalanga. Pertahankan. Ba kotak. Jeuet. Oke, kan kaji baju ya. Bèk bagah-bagah jak nyang ba kotak bacut-bacut. Untuk peue? Untuk peugah masjid. Ya. Awak nyoe pane na beulanja teuma santri. Hah? Keu wali santri lé. Neupeugah lé Rasulullah, nyoe neupeuingat lôn, ina ka neupeugah tanyoe. Idza qallal mar'u, kah? Idza qalla malul mar'i. Ha. Ka. Ha? Ha, untuk neupeuingat. Nyoe lôn peugah keu meuseujid lé bacut. Bunoe lé panitia na geumeucukon, ya. Man bana masjidan fil ardi, banallahu baitan fil jannah. Soe nyang peugöt meuseujid di bumoe nyoe, Allah neupeugöt rumoh lam syeuruga singoh. Ya, maka jok bacut sapo. Meunyoe teukeudi hana malam nyoe, nyang that singoh. Ha, nyang that singoh, nyang bèk peutuwoe-tuwoe droe. Ha, kan? Nyang bèk peutuwoe-tuwoe droe tapeugöt rumoh Allah. Peue lom meuseu rumoh Allah nyoe hana geubantu lé peumeurintah, leubeh göt. Pakon leubeh göt? Seubab leubeh le meuseujid laén nyang meuharab bantuan peumeurintah. Ban na geutanyoe bacut, insya Allah, geutanyoe hana tueng ka leubeh bagah le meuseujid laén. Kon anti peumeurintah. Bèk pike lubang na dayah hana tueng péng peumeurintah. Oh, nyoe sang keulompok radikal. Pane radikal, nyang untông kah hai peumeurintah. Pane radikal, ka raseuki hana geutueng. Ha? Leumah lôn seupakat lagèe Abi peugah bunoe. Geutanyoe Teungku pih payah jaga dayah-dayah nyoe Teungku. Meunyoe teuntèe 500, cok 500. 500 juta, teuntèe 500, nyang ijo 500 cit. Bèk jak mawah ngon geutanyoe. Teuntèe 500, cok lhèe, dua keu jih, meunyoe lôn nyang paih laôt luwah. Ilôn hase Abi. Maka ilôn trép, ka 5, ka 7 thôn ka. Tameh, gohlom habéh meucor. Meuseujid bak dayah. Sabab han tatrép lagèe nyan. Bèk. Nyan pantang jaga ureueng dayah Teungku. Hana meucéh dayah nyoe, dayah-dayah laén lagèe nyan, bèk Teungku. Tapeugöt rumoh Allah. Tapeudong lembaga pendidikan nyang neuyue lé Allah. In tansurullaha yansurkum. Bèk peubuet-peubuet salah. Ka. Jak laju untuk lapor lôn na habéh, lôn na meurumpok. Ha, bèk tajam-tajam jak, dan geupiléh nyan biasa, meunyoe na ôn 10, na ôn 5, ôn 2, biasa keuneuk cok ôn 2. Nyoe bèk meunan, neupiléh meunyoe roh dua, neugeusé ju dua. Ya, nyang na 20, nyang 20 neucok. Bèk sabe mita ôn ubeut nyoe. Peugah alasan, keupeue le that tajok, nyang penting keu ikhlas. Meunyoe hana ikhlas, dan 200 juta tajok pih hana. Padahai keu buet kri. Taharab ikhlas bak ureueng kriet, hana pun taharab Teungku nyan. Lagèe taharab mamèh bak capli, pane mamèh bak capli. Keucuali tapéh capli taboh saka buleue, barô mamèh. Taharab ikhlas bak ureueng kriet, nyang hana ikhlas. Pane ikhlas, jadi kudok lhok that. Kudok lhok iem dua kulah, jeuet tui seubayang. Jok laju. Ilôn bangga lôn meunyoe hana roh ata peumeurintah. Beutôi, buet dayah nyoe beutôi-beutôi membantu peumeurintah. Meunyoe na meu-20 boh dayah saboh-saboh kabupaten, ka lheueh dayah nyang bulo-bulo laén. Ata keu na dayah murit 20 droe geupeugöt 40. Murit 200 droe geupeugöt 2000. Padahai ata-ata jamaah nyang meurunoe manasik geupeurôh. Nyan na jih nyang peunyakét nyan. Nyan peugah lé gob, trom, tapi ka sabé-sabé keudroe keupada beuet. Ka. Nah, jalan laju, mudah-mudahan soe nyang jok bantuan seudeukah nyoe untuk pembangunan masjid, insya Allah, Allah akan neupeugöt rumoh geutanyoe dalam syurga. Nyoe bèk i donya mantong rumoh geutanyoe, bubé raya rumoh. Kon tipe 36. Tipe 336. Lam rumoh na keubun lom. Na kama apa? Na kulam reunang lom, na taman bunga lom. Ha? Lheueh peugöt rumoh sang-sang hana reuncana woe akhirat geutanyoe. Ha? Nanti geujak macut di sigoe-goe rumoh salah kama geutamong. Na kama 80 boh, ho dan ubah. Nyan peugöt u akhirat singoh. Ha, jok laju beuleu-leu, beuleu-leu. Alhamdulillah. 50, meunyoe na rata-rata geujok 50 ribèe, ka meurumpok uroe nyoe meu-10 juta. Alhamdulillah. Tuwoe geuba péng, keu hana geujok, tuwoe ba. Kiban peugah teuma. Pane ma geutanyoe ngon ija krong. Luweue pih hana tasoe, luweue dalam meudeh, luweue keuluar, hana pasoe dompet teuma. Pun hana soe luweue sama asèe lagèe jameun, ureueng jameun geusoe luweue itam. Nanti keupinggang ija krong ka, meukuprak ija krong ka. Itu pane na teuma. Pane neucok péng teuma. Nyang na taba ATM ka, dan nanti ATM keunan ka hana lagoe cit. Hana peue nyang kira-kira malam nyoe hana ba péng, kana muba ATM, singoh ya, jih laju ya, cair laju singoh. Insya Allah neutuléh lé Allah. Ka. "Idza qalla malul mar'i qalla sadiquh." Apabila dit harta sidroe ureueng, dit ngon saboh. "Wa qabaha minhu kullu ma kana yajmalu." Dan khèk tabeue, ha, daripada ureueng nyan, ha, tiep-tiep ma nyang na ata nyan göt. Peue nyang geupeugah nyan cit hana meukeunong. Ha? Kana hana péng geuh. Ban kana péng, cara-cara marit, cara hôi gob ka lagèe lumo rot ôn iboh. Keunan eu ureueng kaya barô. Nyan cara eu gob jika meukeureuléng. Dan bak marit, narit-narit lagèe kheun ureueng tuha, narit lagèe lumo rot ôn iboh. Nyan ban kana péng. Maka, peureulèe beuna beulanja. Tapi dengan cara-cara yang halal, meunyoe berbicara geutanyoe dayah nyoe, bèk sampai ngon gara-gara neudeungoe lôn peugah nyoe, hana meurumpok beuet. Nyan salah. Beuet harus jalan, ekonomi pih beuna. Nyan baru rumbang tapeugah haba. Bèk moto pih geutanyoe beutapreh moto ideuem lé pemerintah. Moto camat ka 13 goe gantoe camat, ha? Moto nyan ka na umu 10 thon keu geutanyoe. Trok bak geutanyoe, uroe nyoe bocor knalpot, singoh bocor ban. Ukeue ka patah siur. Na seudeukah gob jeuet, nyoe peugöt, gadôh peugöt-peugöt moto brôk nyan. Ka lagèe geutanyoe meukawen ngon ureueng inong sakét, Teungku. Ha? Hana lheueh-lheueh rumoh goe droeneuh, pane lheueh. Siminggu lhèe goe payah ba peurumoh bak rumoh sakét, bena péng habéh keu jih, pane lheueh. Nyan moto-moto itu nyang Teungku pih bèk teuharap bak gob, bloe. Ya, maka beuna keureuja, beukreatif. Ka. Nyoe lôn piôh poh 12, nyoe poh padum ka? Poh 11. Ya? Sebab singoh payah lôn woe laju hol Abua lôn. Bak dayah Muslimat Samalanga. Lusa uroe Senin poh 8 lôn beukana u Masjid Simpang Ulim bak Masjid Habib Muhammad. Hol gobnyan. Yue tausiah, sebab Habib yue hanjeuet tatulak. Dasar. Ka. Hadirin yang dirahmati Allah, kembali kepada maulid. Ada ho nyang lôn jak nyoe lôn peugah. Na nyang peuhareuem mulod inoe? Na. Na keulompok nyang peuhareuem mulod? Hana. Hah? Kecil. Kon kecil, ulôn na raya-raya. Hah? Na, dek. Ipeugah inoe, ipeugah inoe hana peue, na hubungan awaknyan nyan na hana, ya. Ka. Kepada kah-kah hai Wahabi nyang na inakan. Khanduri mulod nyoe jeuet. Trok bak punyueng nyan. Kan baik tanda moto, singoh hana masalah tanda, tanda ke pun masalah mah. Maka ho nyang tajak dapat tungkat. Nyan. Nyoe keunong lambeng nyoe kumaha? Susu manok kana? Susu manok nyoe. Meutuwah bireng itom pacak, meutuwah jalak itom paténg. Keupada kah, kah, hai Wahabi nyang na inagan. Kheun Ibnu Taimiyah. Soe Ibnu Taimiyah, adék-adék lôn? Ulama besar Wahabi. Kon ulama salaf, teutapi Ibnu Taimiyah nyoe ulama khalaf. Salaf 300 thon. Ibnu Taimiyah 700 thon, 600. Abad keu-6, keu-6 Hijriah keudeh. 600 thon lé Rasulullah. Nyoe teupeugah cit. Seubab ho nyang ijak lé Wahabi nyoe teutap nama Ibnu Taimiyah, Syekhul Islam, rahimahullah, hafizahullah. Hah? Putra lom, di awak nyan hafizahullah. Di awak Syiah, ruhullah. Hah? Geutanyoe putra, geutanyoe ureuëng Ahlussunnah. Hah? Rahmatullah. Beurangkaban jih geutanyoe. Tak. Kheun Ibnu Taimiyah dalam kitab Majmu' Fatawa, halaman hana lôn tuléh ilôn, ka lhok keudroe keuh hai Wahabi, seubab kitab yah kah. Kitab kah, peue tanyong halaman bak kamoe. Fata'zimul maulidi. Nyoe keu geutanyoe dayah jeuet keu bahan cit nyoe. Fata'zimul maulidi, maka peurayeuk mulod. Peurayeuk khanduri mulod. Lagée idang awak nagan. Inoe hana mulod ngon beukotak kah? Ha. Banda Aceh na ngon beukotak mulod. Inong-inong seudeh du meubu bukulah idong peugöt. Gadoh peulimambong. Peurayeuk mulod. Beuraya-raya idang. Undang jamé meuribée-ribée, meureutoh-reutoh jamé, pajoh khanduri mulod. Ka? Peue masalah teuma? Adak nyoe pih khanduri mulod bebas jak teungku. Hana geuyue bini jak laju mulod Nabi droe, lagu ka tuwoe geundang bèk tuwoe jak. Ata Nabi droe teuh, nyang khanduri gob. Itu pajoh-pajoh saja. Wattikhazuhu mausiman, menjadikan maulid sebagai tradisi, sebagai adat. Qad yaf'aluhu ba'dun nas, sungguh dilaksanakan oleh sebahagian manusia. Wa yakunu lahu fihi ajrun azim. Adalah bagi manusia pada merayakan maulid itu mendapat pahala yang besar. Li husni qasdihim, ta'lil, ilat. Ilat. Pakon meurumpok pada nyang rayeuk karena jroh that tujuan. Wa ta'zimihim lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, karena ta'zim mereka bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalahu Ibni Taimiyah fi kitab Al-Fatawa, Majmu' Fatawa. Kan Abuya Muda Wali peugah, kan Imam Syafi'i peugah, kan Abu Kuta Krueng peugah. Kan nyang peugah Ibnu Taimiyah. Nyoe neuingat ata nyoe droe nyang ubit-ubit adik-adik, nyang santri-santri. Lôn takot na guru agama mumang treuk bak sikula. Nyan meunyoe teumpat droeneuh jak sikula i luwa, ipeugah mulod bid'ah. Nyan bèk lé neutanyong bak Abi. Ye sideh laju neupeuselesaikan. Bèk jak peugah bak Abi kiban lôn jaweueb Abi. Hana muphom tanyong kiban jaweueb. Lam kitab nahu tatabeuet nyoe keu na jaweueb mubtadi ngon fa koh. Keu na fa jaweueb. Nyang ngon fa laju neujaweueb. Hawa neuh. Bèk na tanyong. Kiban hadis tajaweueb, hai keupeue hadis. Peue tapoh cicak ngon uga nyoe. Hana geupoh cicak ngon uga. Maka tanyoe pai, fata'zimul maulidi. Eh? Wattikhazuhu mausiman. Qad yaf'aluhu ba'dun nasi wa yakunu lahu fihi ajrun azim li husni qasdihim wa ta'zimihim lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalahu Ibnu Taimiyah. Benteng Saur rawahu kan hadis nyan pun rawahu. Nyan. Nyan mulod. Leubeh-leubeh geutanyoe nyang inong-inong nyan. Beuserius that. Bukan mulod. Pakon? Lahé Rasulullah, Rasulullah neuangkat martabat ureuëng inong. Hai. Masa jahiliyah droen hana yum. Hana meucéh droen. Adak teukeudi ureuëng syiek lôn lagée nyan cit. Adak peurumoh lôn pih hana yum. 5000. Lagée geutanyoe bloe boh keureuloeng. Hana hareuga ureuëng inong. Malah meunyoe lahé ureuëng inong ipoh. "Wa idza busyira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Apabila trok beurita bak sidroe ureuëng agam, "Hai, aneuëk neuh ka lahé, peuroh inong." Watée geudeungoe inong lé ureuëng agam nyan, muka-muka itam sulông. Beungéh lom. Ho geucok aneuëk inong nyang lahé nyan, iceukak udeb-udeb, nyoe hana isubée lam tanoh. Tidak ada harga anda. Hana yum milék meutuwah. Uroe nyoe ureuëng inong ka meuyum-meuyum. Sidroe ureuëng inong padub jeulamé 50 mayam. Oh, walaupun teuh-teuh até khém gai klik. Rupa lagée pliek teugeudam, 50 mayam. Nyan gohlom wang angoh. Hah? Nyoe teumeukawen daerah Medan keudeh, ada wang apa? Wang hangus. Itu yang baru hangus, dah tahu dia. Ka meuharga droen lé. Pulang nyoe doktor. Doktor, 150 mayam, 200 mayam jeulamé. Oh. Ben pikir jiban nyoe. Nanti ada pikir lagi nyan dia sang-sang kan? Iya, iya, na lé cuong sang-sang kan? Sang-sang, iya, iya, ka wangi. Sama cit nyang geunteue di cuong cit. Nyang geunteue di khieng cit, walaupun jeulamé 200 mayam. Meuharga meuyum keumbali ureuëng inong. Maka ureuëng inong nyoe momen peugét maulid, beuleu meuseulaweuet keu Rasulullah, beuleu meukhanduri keu Rasulullah. Mami meurumpok lakoe dua Habib pane na lom. Ji ka hanjeuet pajoh, ji ka hareuem bid'ah. Ya. Jadi lahé Rasulullah neuangkat harkat martabat ureuëng inong, sehingga Rasulullah nyatakan, "An-nisa'u imadul bilad." Ureuëng inong tameh nanggroe. Meunyoe gét ureuëng inong gét nanggroe, meunyoe brok ureuëng inong brok nanggroe. Brok nanggroe nagan, tidak meudaleh ureuëng agam. Hana meudaleh ureuëng agam. Itu meudalis ureuëng inong, meudaleh ureuëng inong. Kami tidak meudalis, kamoe hana meudaleh mu. Nyang meudalis droeneuh. Maka ureuëng inong nagan beugét-gét, beugét akhlak. Meunyoe keurupa ka lôn akui. Bereh. Hai, walaupun umu lôn ka 54, meuseuet taeu ureuëng inong tari kan taturi mantong. Rot péng han deuh taeu ngon ayat Quran han deuh. Meunyoe aneuk dara peue nyang han deuh nunggu. Sabab lagée ureuëng buta cit. Buta mata geuh nyoe, tapi ôn 20 ribée geuturot beda. Neucijok bak ureuëng buta, geumat 2 ribée, 20 ribée, 5 ribée, 1 ribée geuturi. Tinggai akhlak. Ureuëng inong beugét akhlak. Insya Allah, meunyoe ureuëng inong gét, nanggroe akan gét. Tapi meunyoe ureuëng inong brok, nanggroe akan brok. Hadirin yang dirahmati Allah, memang ureuëng inong nyoe leumoh. Leumoh. Geutanyoe ureuëng agam kreueh. Tapi beuneuteupeu. Adak kreueh that ureuëng agam nyang jeuet keu leumoh ngon ureuëng inong. Leumiet deungon ureuëng inong hana peue tapeuhabéh droe teuh. Hana peue tapeukha droe teuh. Geupeugah keunan teuh masa muda-muda lôn jameun, tapi lôn hana that jih, lôn deungoe-deungoe ureuëng kheun, "Senyummu merobek kantongku." Ha, bikém aneuk inong sidroe ka. Péng geuyue bloe seurasi lé mah ngon keumeusén, hana sapeue na dek cok péng keu gata. Seunyum mu meurobek kantong, kantong. Bahaya that nyan. Bahaya peuleueh bèk that meucewek. Bèk na meuturi ngon ureueng inong. Pih droe nyang inong-inong pih bèk meucewek-cewek cit. Meunyoe na nyang galak keudroe, na neupeugah, "Kalau abang pede datang ke rumah." Jak lakèe bak ayah. Hah? Ya, ini ureueng agam lagèe nyan cit nyoe teungku. Ka galak keu sidroe santriwati. Jak lakèe. Jak bak ayah hai. Cuma dah lhôh-lhôh droe dilèe. Suboh aneuk tajak nyan. Kadang nyan Habib, Syarifah. Inoe kon. Bijèh teungku kon sapeue kon. Cit geutanyoe sidroe nyang na beuet. Mulai dari nèk tu sampai ayah geutanyoe bagian hana meupat kiblat. Ka over pede nyan talakèe Syarifah, nyang han keumah nyan bèk. Geupeugah lé ureueng tuha, nyang hana patot bèk tapeupatot. Bak kinter bèk taboh geunta. Nyang hana layak bèk tapeulayak. Bak gaki supak bèk taboh gaca. Lhôh droe ilèe ngaca mas, ngaca, ngaca. Tanyoe teuh talan teuh ta-eu hana moh ban lé. Hah? Lagèe doyok geutanyoe. Ka lagèe ureueng inong tanyoe, mé ureueng lagak. Pakon boh that lakèe? Sang item keu lôn, pakon? Sabab dai eu lôn ikhém. Ijih ruméh, hana meucéh eu droe, hai apa? Adak eu tamèh pih ikhém cit. Keunan ureueng inong ruméh. Teukhém sabe ka nyan. Na ureueng salah alamat, nyang salah pike. Hana, meunyoe setiap eu lôn, sabe ikhém, sabe seunyum. Meunyoe hana lôn lakèe, sang-sang hana lôn hargai seunyuman jih. Jak lakèe, rupanya ijih nyang eu leumo pih teuseunyum cit. Maka geutanyoe pih muphom. Muphom. Ka. Jéh bunoe nyang peugah meurumpok pahala khanduri mulod Ibnu Taimiyah. Buka. Bèk karu ya, bèk karu, bèk karu, bèk karu. Hai, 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 ka teungam. Nyoe ka musabaqah ngon lôn nyoe. Teuma ngon aneuk miet hana that tapeuteumon droe. Aneuk miet ureueng pungo nyoe bah dalu tanyoe. Pura. Bèk, bèk. Hanjeuet lôn jép nyan. Iya. Ka. Allah Subhanahu wa Taala nyatakan dalam Al-Quran, nyoe keudali jih khanduri mulod. "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi." Katakan olehmu, hai Muhammad, dengan rahmatnya Allah, dengan karunia Allah, wa bi rahmatihi, dengan rahmat Allah, fa bidzalika falyafrahu. Maka dengan karunia dan rahmat Allah, maka bergembiralah kamu, bersenanglah kamu. Nyan ayat Quran. Rahmat Allah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana kamoe utus akan engkau, hai Muhammad, kecuali jeuet keu rahmat bagi sekalian alam. Rahmat nyang paleng rayeuk na kheueh rahmat lahé Rasulullah. Sehingga malam lahé Rasulullah, Iblih iklik. Malam uroe raya, Iblih iklik. Malam uroe lahé Rasulullah, Iblih iklik. Iklik. Nyang paleng geumbira watée lahé Rasulullah, Abu Lahab. Teungoh geuduek-duek toe Ka'bah Baitullah. Geujak budak daripada Abu Lahab geujak peugah, "Abu, aneuk neuh ka lahé." Geutanyong, "Peue roh?" "Aminah ka meulahirkan." "Peue roh, ya?" "Agam." Ka peugah siat peue roh? "Agam." "Ubé buet ka peugah agam?" "Kupeumeurdeka kah." Nyan ban geumbira Abu Lahab. Maka geulumpoe lé sahabat Rasulullah, Abu Lahab nyoe tieb uroe Senin ringan azeub. Lom kafé, ahli neuraka, ngon geumbira lahé Rasulullah ringan azeub. Apalagi geutanyoe ureuëng meuiman. Sebab peurintah bergembira dengan rahmat Allah. Rahmat Allah nyang paleng rayeuk, rahmat lahé Rasulullah. Maka ka beutôi bergembira. Nyan na hiasan-hiasan. Nyoe ulée Wahabi cukup beungéh dah. Ini mubazir semua ini. Bid'ah. "Kullu bid'ah dhalalah, wa kullu dhalalah finnar." Setiap bid'ah sesat, setiap nyang sesat lam nuraka. Eh? Nyang sesat nuraka tamaka. Putai kai beulaga nyan. Kaya beuet lé kullu peue nyan. Na muphom, na kullu min babil qaul, na kullu min babil kuliah. Kan kuliah, kuliah. Na kullu na nyang istighraq afrad. Abéh afrad. Kullu nafsin za'iqatul maut. Mandum nyang na nyawöng mati. Na kullu nyang ka lagée nyan. Jadi, sang-sang nyang keujeuet bék beurangkaho. Bék beurangkaho cok huköm bak ayat Quran ngon hadis, hai dah lupa. Nyoe baroe ka taubat, ka hijrah. Ban ka hijrah ka cok huköm bak Quran ngon hadis. Kitab Jawoe hanjeuet keu baca. Hanjeuet beurangkaho tacok huköm bak Quran ngon hadis, beuseb. Beuseb pangkai, beuseb iéleumé. Meunyoe hanya seukeudar jeuet tabaca Quran, oh, hase nyan. Nyoe, nyoe ka over PD lah. Tiap peugöt jeuem nyoe radu, mido tapeugöt. Peukakah nyoe pu parang EU, dah EU pi ngon parang nyan, buka jeuem gob pi ngon tubueng parang nyan. Kan göt jeuem gob rumoh ih. Hanjeuet beurangkaho nunggu. Hanjeuet. Bék teupeungaroh droeneuh. Iji na kaedah droe. Beujeuet asbabun nuzul. Hah? Harus teukasawi ilmu lughah. Nyang basa-basa hék teuh. Nyoe si gam nyoe, bék taboh baréh. Min ngon man hai toh beda. Meutuléh min ibaca man. Meutuléh ali ibaca ala. Cok huköm bak Quran hadis, nyang paih tungkat nyoe tapasoe lam runggu ai. Hanjeuet beurangkaho. "Man akhadzal hukma bi zawahiril ayati awil hadisi fahuwa aqrabu ilal kufri." Keumeunang geupeugah lam kaidah. Soe nyang cok huköm meunurot lahé ayat, meunurot lahé hadis, leubeh toe keupada kafé. Bèk macam-macam tu. Ha, kamoe Quran hadis, Quran hadis. Meunggong keuh. Nyan ka. Putra ka tapeugah. Mulut ina ka. Ha. Nyan ayat Quran, geuyue bergembira. Mengekspresikan kegembiraan bermacam-macam cara. Yang penting tidak melenceng, tidak bertentangan dengan kaidah-kaidah agama. Uroe Khamèh baroesa peugah khanduri, santuni aneuk yatim. Na makhluk nyang peugah hareuem bid'ah santuni aneuk yatim. Hai Wahabi, bid'ah santuni aneuk yatim na bid'ah? Pasti jaweueb hana. Meuhana peue pasai mulod bid'ah. Lam mulod tasantuni aneuk yatim. Lam mulod tabi makanan. Geuyue bri makanan keu gob. Nabi Allah Ibrahim itanyong lé ureuëng bak Nabi Allah Ibrahim, "Ya Nabi Allah Ibrahim, pakon droeneuh neujadikan lé Allah Khalilullah?" Neujaweueb lé Nabi Ibrahim, "Salah saboh seubab nyang sehingga Allah neujadikan Ibrahim nyoe sibagai Khalilullah, Nabi Allah Ibrahim hantom peureunah neupajoh bu sidroe nyoe. Teutab neupeujamé ureuëng." Nyang ka lagée geutanyoe. Geutanyoe pajoh bu sidroe teuh. Meuseu awak dayah nyoe, nyang toe-toe rumoh, ka na gak jok kiriman. Nyak nyang toe-toe rumoh sinoe ngon dayah bék sampai pakon meubée bajée lamari, rupanya ka eungkot nyoe sie manok lhée uroe ka basi. Bék sampai tapajoh bu, jak tamong lam WC, bék jak, bék lakée lé ngon. Ataupun na lom cara nunggu. Watée manyak-manyak lôn hanjeuet lôn peugah bak dayah teuh. Asai lôn na padub boh dayah lôn jak beuet. Eh? Na sidroe ureuëng ka senior. Nyan hai tapike nyan. Dai nyoe luwa tu. Watèe trok kiriman ni gobnyan, udeueng raya-raya, ya. Geurudah aju keuneuk rab binéh bu. Lam pingan nyang i sampéng nyan, geutanyoe pane ka taplueng. Geutanyoe deungon geupajoh bu, ka geupajoh. Gobnyan hantom pernah geumagun. Teutap geujak bak dapu nyoe bacut, bak dapu jih peunoh pingan. Tapi nyang trok kiriman bak nyan lagèe nyang geupeugah. Ilong nyang tidak naik pikir, hai nyang pikir ilong kan. Paki ék geuh. Hah? Itu bak lagèe nyan nunggu. Nabi Allah Ibrahim neujak sampai 2 mil. 2 mil jak neujak seutôt ureueng dari Nabi Allah Ibrahim untuk makan bersama, untuk peujamé ureueng. Nyan adik-adik nyang inong, meunyoe linto geutanyoe teungku, abu, abi, pimpinan dayah, cit jatah peujamé ureueng. Jatah. Cit peujamé. Hah? Nyan jatah teungku, bèk tanyoe hana siap. Setiap ureueng nyang jeuet keu peurumoh teungku beusiap untuk peujamé ureueng. Maka beujeuet magun. Bèk meunoe, hai tapeujamé ureueng. Tapi tiga pajoh bu bak geutanyoe 15 thon tinggai. Hah? Hai kiban han ka tinggai teuma. Masam kah? Kuasam keueung, beutôi-beutôi masam, singke lé pajoh bu bak geutanyoe. Lhèe uroe hana pajoh saboh singke kuasam masam keueung, beutôi-beutôi masam. Meunyoe sama lada, pikan sama lada, payah plueng sama langa lé pajoh sama lada. Nyang bang keueung. Teurimong jamé. Hah? Dai tanyoe linto pih meunoe lam teurimong jamé nyoe tajaga cit. Meuseu geutanyoe kon teungku, ureueng biasa, bèk meunoe. Nyoe bèk neudeungoe ceurita lôn peugah nyoe. Lé Nabi Allah Ibrahim tinggai ijak 2 boh mil neujak mita ureueng untuk pajoh bu, untuk peujamé ureueng. Iron pih lagèe nyan, useuha hana. Nyan na seujarah jameun teungku, manyak-manyak lôn. Na sidroe teungku, sibagian po jamé rumoh nyan, teungku imum. Ateueh nama ureueng hana meuho lé, ka jamé, hana peue teungku woe rumoh dah. Ureueng inong geuh, teusuet ukèe bak magun. Ka geupo. Ureueng awai kon meunan jih, meuseu ureueng jak tueng upah keu meukoh. Nyoe geujak ureueng Nagan u Samalanga jak tueng upah keu meukoh meuseu. Ngon umpang peue kheun sinoe. Bak kamoe umpang Kanifo, sinoe peue kheun. Geupasoe sadeub jameun. Awak nyoe hana turi lé umpang nyan. Ka geujak rab binéh jalan jak woe, jak woe hana meureumpok buet lom. Hana ureueng yue keu meukoh. Nyang kiban? Nyan teutap bu bak rumoh teungku. Bak rumoh teungku imum. Meunyoe kon bak rumoh teungku imum, bak rumoh keuchik. Jadi na sidroe ureueng lagèe nyan sabe. Hai pike lé peurumoh geuh. Sabe na jamé, sabe na jamé. Hah? Han reupok peubuet laén. Meuimeubeuet trok ureueng inong sigoe. Paih seupôt Jumat. Ureueng buta. Hah? Dua geujak. Hai sidroe teubleuet supir, supir kan teubleuet. Ureueng buta pane sidroe jak kan dua geubeuna supir sidroe. Peurumoh geuh teungoh seumeurah hai krueng. Hai mi, neuwoe ju rumoh na teungku jamé pan. Hah? Ilôn lôn jak u keudè lôn mita jak beulanja, jak bloe eungkôt. Neubi ju peue nyang na mudah ilèe. Ha, nyang ka geupeugah bak jamé. Iron duek hana treb, sa treuk ateueh lôn woe lôn. Preh di jamé nyoe ka. Poh 6:30. Ka geuyue duek jamé rumoh, sapeue gohlom na. 5:30 gohlom na, sapeue na. Ijamé keuneuk minah hana mangat, jarah jaroe ka lheueh geupeuduek. Adalah ka meunan cara apa? Cara peulaku geutanyoe jamé lé ureueng po rumoh. Breueh barô geutampo, jarah jaroe ka keuneuk peuduek. Hana geuteupeue nyoe na 15 pat janji ngon gob. Hana geuwoe-woe. Geuwoe peurumoh geuh teungoh peuet, geutanyong lé jamé, kon nyang buta nyang tanyong, supir nyang tanyong. "Hai mi, ho Teungku ka, teungoh peuet ka neuyue duek kamoe?" "Hai ka neujak beulanja." "Mampu beulanja treb that lagoe." "Lôn beulanja uroe nyoe." "Peue tabeulanja?" "Hai kamoe sinoe meunyoe seupôt Jumat biasa sie ureueng." Tagun ureueng. Hah? Kam pikeran leng le lé mata, putra, teuma soe nyang kana, gohlom na nyang kana, droe luwa droe nyang ka deuh. Nyang laén gohlom deuh seubuah. Jadi di ureueng nyoe ka, kam pikeran, ka geu-eu lé keunoe, geu-eu lé keudeh. Peue teuma. Geupeupasi lom lé Teungku Jamé nyoe, nyoe cerita dongeng. Kon biet, biet umi lagèe nyan, kon biet ngon hana biet treun kalon. Nyoe ngon kon treun kalon. Treun kalon. Biasa jikhanduri ureueng ngon seupôt Jumat. Koh takue ureueng. Geumeusah-sah dua-dua ureueng buta, ya. Ureueng buta ngon supir kiban cara. Kiban cara. Meunoe. Nyoe lôn takot satu ka trok neuwoe Teungku. Nyoe neuwoe rot jalan, meurumpok bak jalan, geupuwoe droe lom keunoe, ka habéh. Kiban cara teuma? Neujak rot likot rumoh. Neujak rot likot rumoh bèk meurumpok ngon Teungku. Nyoe neuwoe rot jalan nyan pasti meurumpok. Ka geujak ju rot likot rumoh. Na siat ka trok woe Teungku. Ha Teungku Jamé. Ka geujak u likot rumoh, lé putra geujak koh. Carông ureueng nyoe. Geukalon Teungku, teulat that Teungku woe. Aléh peue geumita, kadang geukoh gulée-gulée. Teuma na neujok parang, hana, tuwoe lom. Kiban cit keuneuk koh, kan Teungku ajok Teungku. Itu pèr kan deungoe, bang geu ureueng ka trok woe Teungku, parang bak jaroe. Parang bak jaroe. Geukheun lé ureueng po rumoh lé Teungku. Meunyoe neujak koh, meunyoe neujak koh kayèe, neujak koh gulée, nyoe pat parang neucok Teungku. Maka ka jiôh, ka jiôh keu bak aku nyoe pat parang. Parang, iya geulari ni dengan. Parang Teungku, maken geukheun parang, maken tinggai geuplueng. Antai lagèe nyan ka lé ureueng kon supir dikeue, ureueng buta ka keu. Tinggai supir dikeue Teungku. Tiga geukheun parang, tiga geuplueng lé ureueng nyoe. Parang, parang, geuplueng saja-saja. Hah? Teuseuleubu mandua lé lam mandua. Peubuet keunoe. Gam deh ka hana bi, hana bi éh rumoh, meunan cara ni lé ku. Niak koh takue lôn. Nyan teuka geumubuet ureueng agak ureueng inong nu. Ka meunyoe han geupeugah lagèe nyan lé ureueng inong pih, hai geuseumiké lé. Tiep-tiep seupôt jamé, tiep-tiep seupôt jamé. Padub meurumpok? 2.366.000. 2.366.000 rupiah. Padub boh sak seumén meurumpok? Hah? 40 boh sak seumén. Nyan, meunyoe seumén 40 boh. Meunyoe tabloe labang, kula nyoe. Baru bilang keu kilo. Ka. Nyan, peuleuheun nyoe. Ka. Nabi Allah Ibrahim 2 mil neujak neujak mita ureueng untuk pajoh bu. Untuk peujamé ureueng pajoh makan bersama. Lam mulod ka lheueh uroe Hamèh makan bersama. Anjuran agama. Na sayembara-sayembara lom. Hadiah-hadiah. Malam uroe mulod? Hana, santunan sagai. Ya, ukeue peugah lom. Soe nyang jeuet hafai hadih Arba'in, bi hadiah. Ka nyak inong-inong. Nyang pakon teungeut? Jangan teungatlah. Apa teungat-teungat? Baru sebentar saja sudah teungat. Ka teungeut. Nyoe kan meunyoe mulod nyoe dia bèk salah. Ada ureueng kawin malam pertama. Padahai teungeut malam pertama. Trek, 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 rupanya ka kungoh manok. Trek, trek, trek. Han sapeue api. Ngon cerita, buet hana teupeu, cerita-cerita mantap malam pertama, pane buet. Ka. Oh, ka beutôi lom. Jadi, nyan ban Nabiullah Ibrahim. Maka lam mulod nyoe na tapeugah bi makan. Nyan jroh. Hadirin nyang dirahmati Allah, hikmah daripada lahé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lé geutanyoe nyoe tapeulé seulaweuet. Ha? Seulaweuet beugeulé, meuseudeukah beulé-lé, dumpeue beulé-lé. Ateueh nama keubaikan nyoe peubuet, ha, sebanyak mungkin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilahirkan dalam keadaan yatim. Yatim ureuëng hana ayah. Ka ureuëng hana ayah. Yatim bak manusia nyoe beda deungon yatim bak hewan. Yatim bak manusia, yaitu sidroe aneuëk nyang meuninggai ayah jih gohlom balek. Sidroe insan meuninggai ayah gohlom balek, nyan geukheun yatim. Jadi yatim kon aneuëk hana ayah. Pane na aneuëk hana ayah? Ladôm kon hana ayah, lapan-lapan yah hana taturi. Man lagée lawét nyoe, ka na sineng nyan, ka ikot teuroyong lé awak geutanyoe, di mana peugah tu? Rupanya kon awak Aceh jih. Sineng nyan kon awak Aceh. Awak luwa Aceh jak keunoe, jak peumalée nagan. Kon awak Aceh jih. Rot na hareukat. Rot na hareukat. Kiban peugah tu. Ka? Yatim bak manusia, insanun, sidroe manusia nyang meuninggai ayah watée jih gohlom balek. Yatim bak hewan, hewan-hewan nyang maté mak jih. Nyang keu bék galak that peuyatim-yatim gob. Bék galak that peuyatim-peuyatim hewan. Geutanyoe tatimbak-timbak leuek. Hah? Tatimbak rusa. Tatimbak glôh. Kadang glôh nyan inong. Na aneuëk nyang mantong jisusui. Tatimbak lé geutanyoe ka tapeuyatim binatang. Walaupun Rasulullah dilahirkan dalam keadaan yatim, Rasulullah kon sidroe aneuëk nyang cengeng. Rasulullah sidroe aneuëk muda nyang mandiri, nyang kreatif, nyang berbudi luhur, nyang jujur. Nyang keujeuet aneuëk yatim geutanyoe ikot jeujak Rasulullah. Bék peumanja-manja nyoe. Nyoe macik nyang bék soe kheun inoe macik. Mak daripada mak soe? Hah? Nek. Nyang biasa aneuëk yatim reuloh lom nek. Nek rot mak, saho han geuba nyan. Han jeuet keu gob. Bék, yue buet, yue buet, yue buet, yue buet. Harôh lagée nyan. Umu 8 thon Rasulullah nyan rabe kaméng. Watée Rasulullah ka dewasa, ka trok masa keuneuk meukawen. Rata-rata ureuëng Arab memang seusia Rasulullah karab meukawen, Abi Thalib neukheun bak Rasulullah, "Hai Muhammad, lôn nyoe Abu Droeneuh, tapi lôn nyoe gasien. Lôn hana sanggob untuk lôn bi biaya pernikahan droeneuh. Han sanggob lôn seudiakan jeulamé keu droeneuh. Maka Muhammad gata jak keureuja." Nyang di ureuëng agam-agam lagée nyan cit. Bék preh jeulamé nyang geujok lé mak lé yah, nyang mita. Peue lom geutanyoe nagan na meuh, cok laju. Cok laju, watée droe teupeukon leumah. Cok. Bék na meuh iduek nagan ureuëng nagan nyang na le cit meuh meuha dum. Ma meuh. Cok. Sehingga Rasulullah nyang meukat harta dagangan Siti Khadijah. Khadijah sidroe ureueng inong nyang ka raya-raya, adék meutuwah. Dalam sejarah geupeugah, 2/3 harta Khadijah, tanoh nyang na i Makkah milék Khadijah. 2/3. Na ureueng inong na kan, 2/3 tanoh na kan milék gobnyan na. Nyoe na lôn meukawen keu lôn nyoe. Beutuha pih hana masalah. Keu han geutem, keu geutem han geutem, ho milék ya. 2/3 tanoh nyang na di Makkah milék Siti Khadijah. Sidroe ureueng hartawan, sidroe ureueng bangsawan, sidroe ureueng nyang sangat dermawan. Itu nan sagai dermawan. Watèe talakèe bak jih, lagèe tatarek, lagèe peue aneuk mè bak kaca na. Ék linoe na, LK leuki. Na leu'oh aneuk mè, nyoe aneuk mè keu inoe. Boh mè, peue aneuk. Aneuk mè tapleue bak ceureumen, bak kaca. Ni cit, neukoh bacut neupleue. Geutakong meukuman. Meunyoe tatarek kon aneuk mè teusuwot. Kaca-kaca nyan beukai. Keunoe ureueng nyang LK leuki, nyang bèk talakèe péng bak nyan. Ateueh nama ka meuceukat seudeukah, ka laju ho laén jak. Bagian mita pre saja kan. 2/3 tanoh nyang na di Makkah milék Siti Khadijah. Tapi nyang menjadi sejarah keudroe adék-adék, neudeungoe ilèe bèk lé neuwoe. Watèe Rasul Siti Khadijah sakét keuneuk wafeuet. Nyan. Keuneuk wafeuet. Siti Khadijah neukheun, "Hei, aneuk droeneuh nyan, putri tercinta, yaitu Siti Fatimah. Fatimah, duek neuk siat di sampéng lôn. Fatimah, bak lôn punyuem-punyuem lôn nyoe keuneuk abéh umu. Keuneuk woe bak Allah. Ya lôn that Fatimah keu fitnah kubur, keu azeueb kubur." Hana ija kafan lam leumari. Adak jeuet Fatimah neulakèe siat bak Rasulullah, bak abi neuh. Ija nyang neupakèk lé Rasulullah neulimbot 'oh lheueh teurimong wahyu, ija nyan beuneubi keu kafan lôn. Hana lé ija meusikrak lam lamari. Nyang na bak Fatimah, bak Siti Khadijah watèe keuneuk wafeuet, hanya bajèe nyang na bak tuboh. Meutampai 83 boh tampai. Nyan lôn. Ureueng ka lheueh meukawen. Gohlom mandua. Pulom. Adék meutuwah, watèe keuneuk wafeuet adék-adék lôn nyang inong lé deungoe beurot nyan. Watèe keuneuk wafeuet Siti Khadijah, hana meusiôn kain nyang ada di dalam lemari, meusiôn ija hana. Nyang na hanya saboh bajèe nyang na bak tuboh Khadijah, bajèe nyan pih meutempel 83 boh tempelan. Na peurumoh geutanyoe sôk bajèe meutempel 30 bak? Hana. Peurumoh lôn hana. Na peurumoh geutanyoe hanya saboh bajèe? Hana. Bèk ilèe peurumoh camat. Meupeurumoh keupala lorong pih na meulhèe, meudua boh mari rumoh bajèe. Dobnan gasien keuneuk meuninggai nunggu. Nyan ingat adék inong-inong. Tatrét bacut trok likot. Manyak-manyak Siti Fatimah mantong neubi susu lé Siti Khadijah. Pernah antée neuhisab lé Siti Fatimah kon lé susu, darah. Darah iteubiet lam labat, lam mom Siti Khadijah. Karena hana lé neupajoh makanan nyang bergizi. Nyan ban peurumoh Nabi. Maka peurumoh geutanyoe teungku-teungku nyang payah taikot jih lagèe peurumoh Nabi. Bèk tanyoe teungku pih peurumoh geutanyoe na silap cingklon meu-12 pasang. Umi na tas tejek meu-16 boh. Hai keupeue rayeuk tas tejek umi? Ingat umi-umi. Nyoe padub droe na pimpinan dayah Melayu nyang hadir keunoe. Nah, Ha, ramé nyan ingat, na geuba umi, ingat. Nyang iron bèk na kara-kara linto. Ilôn peugah sabab ilôn teungku peurumoh lôn pih teungku cit payah tapeugah. Mi peugah lé gob payah tatrom. Tengok bèk lé talo meusiri nyang teutem, nyang teutem meunang sabe. Ingat geutanyoe peurumoh-peurumoh teungku. Ingat keu soe? Keu peurumoh Rasulullah. Watèe keuneuk wafeuet, tok saboh bajèe nyang na bak tuboh meutampai 83 boh tampai. Jadi, karena ka keumbali watèe neupiep susu keu lé susu nyang teubiet, malah teubiet darah, Fatimah neuklik. Neuklik neuwoe Rasulullah neugendong Fatimah, sehingga neupeuteubeuet teungeut Fatimah, Rasulullah neuéh dalam pangkuan Siti Khadijah, lalu mueng. Nyan tanyoe éh cit lalu mueng lé peurumoh sigoe-goe. Tapi taeu peurumoh tu, kadang cit lagèe si lipéh, badan geutanyoe 120 kilo, pun di ateueh guni tu. Payah beuna peutimbangan cit, ban lôn peugah ceurita nyoe, nyoe meunan lôn amai surah, atau peugah lé tu, jiôh-jiôh tadi geujak, di Banda Aceh, bata amai surah, taloh roh dilèe ya. Kadang keunong ulèe geutanyoe di pantai, saban lagèe keunong peue jih, sang-sang ku batèe giok ka rot teuh. Teungeut Rasulullah dalam pangkuan Siti Khadijah. Siti Khadijah neutatap wajah Rasulullah. Rô ie mata Khadijah neumo musôk-musôk. Musôk-musôk peue basa Indonesia? Menangis, ha, musôk-musôk lah. Ka. Sehingga jaga Rasulullah. Ban jaga Rasulullah, neukheun lé Rasulullah bak Siti Khadijah, "Khadijah, dilèe droen sidroe hartawan. Jinoe droen ka gasien. Khadijah, droen sidroe bangsawan. Ureueng dipuji lé gob, dihormati. Droen jinoe ka hina. Peue Khadijah neuklik, kana meunyeusal meukawen ngon lôn?" Khadijah neujaweueb, "Ya Rasulullah, lôn hana meunyeusal lôn meukawen ngon droen. Teutapi nyang lôn klik nyoe, kana bak lôn puyum-puyum bahwa lôn akan leubeh cepat daripada droen meuninggai, ya Rasulullah. Hareuta lôn ka abéh. Meunyoe teukeudi abéh umu lôn, ya Rasulullah, saboh saat kadang-kadang neubutuhkan tuleueng-tuleueng lôn. Oh, lôn. Untuk neupeugah jeumbatan, kadang tuleueng lôn jeuet neupeugah keu tutue, nyak jeuet geuseuberangi teuntra-teuntra droeneuh dalam rangka meungembangkan agama Allah. Neukueh kuburan lôn, ya Rasulullah, neucok tuleueng lôn neupeugah keu tutue." Nyan ban Siti Khadijah. Geutanyoe ngon teungku teuh, lôn meudoa adik-adik nyang na sinoe, mandum droen beumeurumpok suami droen, ulama pimpinan dayah. Neutem? Serius? Geutanyoe siap? Ya, agam-agam siap? Ka paloi geutanyoe teungku na reuncana ngon bidée sang. Geutanyoe teungku. Nyan ureueng nyang siap. Nyan geutanyoe beutasiap. Peue nyang lôn peugah adik-adik nyang inong beusiap. Nyang peutama beuneuteupeu lé droeneuh. Menjelang donya kiamat, sidroe ureueng agam, ureueng agam sidroe. Ureueng inong 50 droe. Meunyoe sidroe ureueng agam meukawen peuet, mantong tinggai ureueng inong 46 droe. Meunyoe droen beutôi-beutôi siap supaya suami droen, ulama, teungku, pimpinan dayah, siap lahé batén siap, walaupun istri kedua. Nyan, ka dit ureueng jaweueb, nyang bunoe siap, amin. Inoe istri kedua. Wah. Rupanya hana ubé buet siap. Pakon teuma? Yang tidak boleh membagi cinta, cinta kepada Allah. Itu tak boleh kita bagi. Cinta kepada Rasulullah. Jadi cinta sesama manusia boleh kita bagi-bagi. Leubeh-leubeh geutanyoe ureueng inong. Biasa lôn kalon lam dayah bak lôn ideh Lueng Bata, aneuk inong saboh pingan bu ipajoh dua. Malah saboh pingan lhèe ipajoh bu. Ha? Ijih ngon camca ju baju. Geutanyoe kon jareueng ureueng agam. Ha? Meunyoe saboh pingan lhèe lôn peugah bak nyoe nyan ka lagèe nyan gob. Ha, gob nyak ka pajoh ju bu saboh-saboh pingan lhèe. Teukeudi tanyoe trok singoh sampai meukawen saboh linto lhèe, bèk beungèh-beungèh. Nyoe bak pajoh bu saboh pingan lhèe hana beungèh. Oh, meurumpok linto saboh lhèe singoh beungèh trok. Bèk beungèh. Ka, kembali kepada Siti Khadijah. Nyan ban ikrar Khadijah kepada Rasulullah. Maka lé geutanyoe, peue kheueh, teuseurah. Meunyoe doa lôn bunoe nyang droe nyoe beulinto droe ureueng dayah. Ka, teukeudi kon. Yang jelas keberadaan geutanyoe su istri menjadi motivator dalam rangka perjuangan suami. Nyang meunan jih. Maka hai adik lôn inong agam nyang gohlom meukawen, nyoe keudroe nyang deungoe beugoe nyoe. Ha? Peurumoh geutanyoe nyang keu teungku-teungku nyang gohlom meukawen. Bèk treb-treb that, bèk sampai lingkeue 30. Ha? Bèk sampai di ureueng agam jeuet keu bujang lapu, ka peuet ploh gohlom meukawen, peue preh, peue preh merdeka hana lé nyan. Ka? Peurumoh geutanyoe deungoe nyang inong. Suami geutanyoe deungoe nyang inong, peurumoh geutanyoe deungoe nyang agam ibarat ie. Ie nyoe untuk peupuléh u teungku. Neupajoh pisang bom, u. Ha? Neupajoh boh rom-rom, u nyoe. Nyan neujieb ie nyang puléh, u. Bèk seumpat geutanyoe u ngon ie. Nyan teungku meutuah. Ban tajieb ie meu-u tu. Nyan hana ubat. Bèk u meuka u ka mita pisang lé. Ka mita boh ubi teuleubôh lé. Nyan teubi nyang puléh. Nyan meutamah u teugelang aneuk mata aju. Meunyoe ureueng u ngon ie hana ubat keucuali ngon boh soh. Tuam tapeuduek barueng. Ha? Tasoh-soh barô glah su sigoe. Barô glah. Suami nyan ibarat air, adék meutuah. Antai u droeneuh peugah bak linto droeneuh. Siap baru sampaikan bak linto lega droeneuh. Meunan cit geutanyoe ureueng agam nungku, macam pun masalah nyang tahadapi di luwa bak tamita nafakah. Ha? Tapi ban tapeugah bak peurumoh tu, oh men, ipeuék seumangat lé peurumoh tu. Gadôh that hék bunoe. Ka lagèe nyan tapeureulèe, maka geupeugah peurumoh nyan ibarat ie, ie untuk peupuléh u. Nyoe kon meureumpok peurumoh nyoe. Nyang geujok lé yah han tatueng, nyang geujok lé gurèe han tatueng, nyang tagalak droe. Ata meuturi bak FB. Ata meuturi bak FB, ada ureueng itam pih putéh sihai. Ilong meunyan nyan putéh bak Facebook ka. Nyoe tameuturi bak FB ka lagèe ureueng jameun nyang mita dara barô. Nyang mita dara barô teungoh jiteumeutôk, tok padé ngon jingki. Lagak that si inong nyoe. Hana geuteupeue capiek. Ureueng capiek teungoh teumeutôk ngon jingki, pane na meuri. Ha? Ka hana meuri jih. Teungoh teumeutôk, pane meuri. Meunan nibak FB. Bèk meunan. Hah? Bèk meuturi lagèe nyan. Jadi, karena lagèe nyan tengok, na persoalan geutanyoe ureueng agam, peue keuh geutanyoe pimpinan dayah, peue keuh geutanyoe ureueng meukat, peue geutanyoe pengusaha, ureueng meukubun, ureueng nyoe, ureueng, oh, tawoe u rumoh meutamah beuban lom. Nyan lôn peugah u ngon ie. Tapi meunyoe ureueng inong nyang carông bai peugah, wah, bai peuék seumangat. Hana peue ini itu, geutanyoe meuseumangat. Meunan cit lé geutanyoe ureueng inong. Ban linto geutanyoe ureueng muphom, tapeugah peunderitaan geutanyoe, siap geubi seumangat, geubi seumangat lé linto geutanyoe, udép bahagia. Nyan meunan mita dara barô. Nyan kriteria suami istri. Ka. Jadi, Siti Khadijah nyoe sebagai sidroe istri yang luar biasa, memberi, mendorong, memberi semangat kepada Rasulullah untuk bak agama. Sehingga wafeuet Siti Khadijah, Rasulullah barô neuseumadu. Seulama gohlom deungon Khadijah, Rasulullah hana pernah neutamah dara barô. Watée wafeuet Siti Khadijah barô neutamah dara barô. Dan ubena aneuëk Rasulullah saboh sagai nyang kon bak Siti Khadijah, laén mandum ngon Siti Khadijah. Ka. Oh lheueh seuleusai neuba agama nyang keuneuk trok bacut, sabab na pertemuan masalah partai PAS untuk bacut. Sabab ulama-ulama Aceh nyoe ka geupeugét partai, deuek taduek siat. Ya, mudah-mudahan nyang ka trok keunoe bék lé na haba ureuëng peugah, Teungku hanjeuet politik. Nyang peugah ulama hanjeuet politik nyan haba Belanda itam rubong. Ha. Umu Rasulullah 63 thon, Rasulullah wafeuet. Meuninggai Rasulullah. Donya nyoe ka toe kiamat. Lahé Rasulullah nyoe meunandakan donya nyoe ka toe kiamat. Watée ka toe kiamat nyoe macam-macam teujadi singoh. Ha? Macam-macam teujadi, sehingga geupeugah watée keuneuk kiamat singoh geupeutreun dajeue. Nyoe teunutup haba ju. Sigohlom itreun dajeue, nyan na keujadian-keujadian laén. Kon langsong dajeue. Sabab dajeue nyoe neubi lé Allah keukuatan dajeue nyoe, keuhebatan dajeue, dajeue ék peuudeb ureuëng maté nyoe. Nyan dajeue. Dajeue nyoe ék peuudeb ureuëng maté. Dajeue nyoe itoh ilakée beurot ujeuen langsong rhot. Ibu ilakée ju beurot ujeuen langsong. Geupeugah lé bu macik geutanyoe, lé nek geutanyoe. Cerita geupeugah, bak jaroe dajeue siblah syeuruga, siblah nuraka. Watée meunjeulang ineuk treun dajeue, makanan hana lé, minuman hana lé nyang na bak jih. Nyoe uroe nyoe gohlom itreun berarti. Mantong breueh bak droe teuh kah? Eungkot bak droe teuh, minuman bak droe teuh. Watée ka itreun dajeue singoh hana lé. Ureuëng ka abéh deuk, ka abéh grah. Nyang na cit bak jih, óh talakée bak jih barô ibi, beutapeugah jih tu Tuhan. Keumang geupeugah lé nek geutanyoe, "Ayak, nuraka dajeue syeuruga ureuëng meuiman. Syeuruga dajeue nyan, nuraka keu ureuëng meuiman." Nyan bék salah-salah singoh. Pajan itreun dajeue? Wallahu alam. Hana meujan. Cuma neupeugah lé Rasulullah, "Anna amama dajjali sinuna khada'atin." Di hadapan dajeue nyoe na thon-thon nyang peunoh deungon peunipuan. Arti jih, sigohlom itreun dajeue na thon-thon, na padub thon, ka sithon berarti nyan. Sinun. Le thon-thon, dalam thon nyan peunoh deungon peunipuan. Kiban peunipuan? Yukadzibu fiha shadiq. Ipeusulet bak thon nyan ureuëng nyang beutôi. Ureuëng beutôi dianggap sulet. Ureuëng beutôi dianggap dusta. Hana peue peugah-peugah. Hah? Ureuëng beutôi dianggap dusta. Wa yusaddaqu fihal kadzib. Dianggap benar pada thon nyan para pendusta. Jih pendusta, jih sulet, tapi dianggap beutôi. Nyan sigohlom itreun dajeue. Wa yukhawwanu fihal amin. Dikhianati bak thon nyan ureuëng-ureuëng nyang beutôi, nyang jujur. Ureuëng nyang jujur nyoe hai patéh ikhianat. Wa yu'tamanu fihal khain. Dipeucaya bak thon-thon nyan ureuëng khianat. Pengkhianat dipeucaya, ureuëng nyang beutôi han ipeucaya. Wa yatakallamu fihar ruwaibidah. Dan berbicara pada thon nyan ruwaibidah. Soe ruwaibidah? Qila wa ma ruwaibidah ya Rasulullah? Neutanyong lé sahabat, soe ruwaibidah ya Rasulullah? Qala ar-rajulu tafih yatakallamu fi amril ammah. Ureuëng agam bangai nyang mengurusi urusan publik. Jeuet keu imum ureuëng bangai hana jak beuet. Jeuet keu pimpinan dayah hana jak beuet. Toke jih ka jeuet keu pimpinan dayah. Jak haji sagai. Jak umrah. Kata keu meunan inoe cara tôb bangai. Hah? Cara tôb bangai. Jak haji, sang-sang bang ka jak haji ka malem. Aléh geuwoe haji, aléh geupoh haji, aléh geupoh ihram keunoe. Ka lagée nyan inoe, jak haji ju. Jak umroh, umroh, umrah hai kon umroh. Solat, pane solat? Solat. Bèk tadeungoe tan, pajoh kuasa meukeue, ka meujawa-jawa roh. Solat. Bèk umroh, umrah. Ka. Ka lagée nyan. Peumimpin lagée nyan nunggu. Hana ya beu jih. Teuma kareuna lé péng peugöt dayah. Pimpinan dayah. Ya beu lah. Jak sikula hana. Hah? Ka jeuet keu bupati. Hana jak sikula, ya beuet pih tan. Ka jeuet keu peumimpin. Nyan teungku. Apabila thon-thon nyoe ka teujadi, lam thon nyan ureuëng beutôi peusulet, ureuëng dusta dianggap beutôi, ureuëng nyang jujur dikhianat, peungkhianat dipeucaya, nyan preh abéh thon nyan itreun laju. Maka sidang jamaah rahmati Allah, supaya geutanyoe aman daripada fitnah laju, dalami ilmu agama. Geutanyoe kana lam dayah nyoe, jadikan surat Al-Kahfi nyoe sebagai keubutuhan udeb geutanyoe tiep-tiep uroe. Teutap beuna tabaca surat Al-Kahfi nyan. Bèk jiôh geutanyoe Quran, bèk jiôh geutanyoe deungon ileumèe. Insya Allah, apabila geutanyoe istiqamah dalam meurunoe ileumèe agama, dalam meurunoe ileumèe Allah, insya Allah geutanyoe akan aman daripada fitnah laju. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala lagèe neupeugah lé Abi bunoe, ilôn saban lagèe Abi cit peugöt dayah. Tapeugöt dayah nyoe, geutanyoe sampai beukekal sampai beugeutreun Nabi Isa. Peue nan dayah. Jadi, 'oh noe mantong ceuramah lôn dua, lôn lakèe meu'ah meunyoe na kureueng beurkeunan. الله وملائكته يصلون.